Шумбрат, Мордовия республикань пелькстамось моли седе тов. Минь сами Торбеевской аймаконь невтеманть чистэ. Эрь кизэня аймаксь кенярдсыне ваныхнень, невтсыне симби тевсэ машты ломанензэн, а сяльде и концертсэ художественной маштома шиснэн. Народной моронь «Красава» ансамбльсь пелькстамосо а васенце кизэсь. Ламо казне сэвсь эсь творчестванть вельде. А ушодкшнызь симби Кржасто. Макссть концертт велетнесэ, а сынст паро мельть-арсемат Торбеевской аймаконь эрицятнеде. Мы тут в культуре работаем, директором Дом культуры до пенсии, после пенсии. И вот постоянно участвовал вот в библиотеке, бухгалтерии, и другие жители села объединялись и морсами. Рикайкина Татьяна Варжелей велень эрий. Мокшонь шамонь мазавтомо ушодсь ниленеце классто. Зярдо стихтне кочксевсть илядень кудс и мокшэрзянь мор марто теинсь тевтнень эйсэ, кемень кизэсэ Татьянась отемельстэ ваннось мельгаст. Отивстехне пуромкшность кудс сине ламаньнест. И кувак стумиясо озсокшность. И озавтсынть морот, морот, кувак морот. И вышивадндасть тявтамо мокшось чапт. А мон тявты ваннкшныне мельгаст, кода салмукске тесэ якавт пешти лиштить красивой узорнат. Мон вишкасто тонадыя тете мокшось чамть сёрмадманть. 20 республикань народонь творчествань пелькстамось кепедсь кинонь кизэти. Тень коряс гайгить кинофильмасто морот. Содавт, а тень лезды кельгеви эсь тевень артисттнэ невтить киштемат, тявты кинонь коряс. И коень-обуцянь коряс народной произведениятне рузонь и мокшэрзянь симби мельстув Шумбрат, Мордовия пелькстамосто. Саран ошонь 42-це эйдень кужосонть чись ушодови, кода паряк эрьва кужосо. Тевень а содыця эйкакштнэнь эрямось чуди прок лейне. Тесэ эйдень кужосонть ули весемесь, мезе эряви эйкакшонтень трямонь кастомань тевсэ. Эрьва кодат налкшкеть, книгат ды нама чевте седей тонавтыцят. Конат эсь тонавтома лувс совавтыть этнокультурной касоманть кепетеманть. 20 иеде ламо тесэ вишка эйдетнень тонавтыть раськентень кандовксонть лангс апак вано арднемс ды вечкемс ломантнень. Эрьва кодамо раськень келенть, культуранть коряс максыть содамочить свалшкане. Ирина Бершина тонавтыця покш важодема путовкс марто. Апак вано сень лангс сон эрзя, лия раськень эйкакштнень марто вейке кель муи сеске. Стака а эрси, потому секс, что минь роботатанок эйкакш марто, а эйкакштне те самый лучший то, что может, может ульме минек эрямо чисэнек. И поэтому мон могу сказать, что эйкакштне весе всегда с большим удовольствием участвуют весе минек мероприятиясонок, сынь и киштить, а только эрзякс, и мокшокс, и татаркс, и э, сынь минек и стихть ловныть, и морот морыть. Кужос сакшныть кавтосядт 40 эйкакшт, а те 91 группат. Ояксчисэ ды вемельсэ эрить зярыя раськень эйкакштне. Рузт, эрзят, мокшот, татарт, армянт, грузинт, азербайджанецт. Раськентень кандовксонть лангс апак вано мокшэрзянь келень тонавтома кужос сакшныть покш мель марто. Тонавтнема занятиятнесэ минь алтано эрзянь орнаментэнь салфеткат, панарт. Эйкакштнень марто минь якатано и театрас, и музейс. Покш лезкс минек вот эйдень кужостень кандсть тетятне, аватне. Сынь кандсть миненек эрьва кодат предмет, чтобы эйкакштне содавлизь эсест кезэрень шкань. Тонавтомат, кужот, налксемат. Истямо лувсо воспитательтне бажить келейгавтомс тонавтома лувонть. Теемс сонзэ седеяк мельстуицякс. Людмила Горбунова од важодиця. Эйкакштнень марто тонавты иностранной келенть. Ды теке марто содавты сынст тиринь эрзянь келенть башка ёнксонзо мартояк. Эйкакштнень марто минь кортнетянок эрзякс. Мон пек интересно монень изучение мордовской. культуры, традициятнень. Тесэ мон муинь монстень применение. Минек пек ламо кружокт, ловномань кружок, английской, мордовской кружок, логоритмика, хореография. Мон парсте содаса английской келенть и эйкакштнень марто тонавтнян те келенть, сыненст пек вечкеви. Ёроков важодицятнень ды сынст паро тевень ветямонть коряс эйкакштне теить покш эскелькст, кода содамочисэ, истя шкинемасояк. Парсте ловныть валморот, морыть морот ды киштить. Те ансяк ве ёндо ванозь истя весе шожда. Алкукс жо эрьва чинь эйкакштнень марто важодемасонть ашти покшдояк покш тонавтыцятнень виест. Ды тень парсте содасы эрьвась, кинь эрямозо сюлмазь тонавтома тевенть марто. Эрзянь кель, эрзянь кель, ашо килей, чуди лей, чольдердиця корьмиполт, гайсэ морыця цёков, лембе сон ды маней, се кекшезь менельсэ, эжди седеенек, кепеди ойменек. Моравиця гайтне, сехте тантей валтнэ, сехте превей койтне, ёвкстнэ, ёвтамотне. Вадря валось шумбрачи, удыцянень паро ки, удыцянень паро он, ведь не сватне содасыть тон. Моли, моли васень ловс, праема ды коза потс, арсят садтнэнь, пиретнень, паксятнень и виртнень, ёвси вальма цяла, пухонь одеяла, аланть ваксса цапатне, цитни ловонь бабаня. Наталья Волкова, эйдень кужонь прявтось, яви башка мель тонавтыцятнень кочкамо тевсэнть. Воспитательтне эрьва кодамо раськень ломанть. Эряви сыненст улемс алкукс эсь тевень содыцякс. Ансяк вейсэнди сынст тиринь масторонтень вечкемась ды сыця пингень ломантнень туртов минек раськень культурань сюпавчинь ванстомась. Варенизе сядыне. Вайся вани казыне, Артымо титазыне. Мольсь бабазень шире, Сек комат спире. Арнесь, арнесь перева, Капстыне тенезень, Варжизень пят ламбамнят, Сембе капстыть поризе, Шабрань бабась няйзе, Или не сетяйзе, Вай, шабра баба така! Сембе переть кялизе, Баба незе мата незе, Вачкадезень кядинзан, Вай, монь мессинден, Козовок афлисинден. Пою Мордовию мою. Тявтамалемка не Мордовиянь Республикань народонь художественной ловомань творческой илась. Мушындымс и лездымс асу морахнень инь отю пялькстымать вишксыц. Пяльксыхнень явызь кавто номинациява. Авторская номинация «Художественное воплощение в звучащей речи произведений мордовских, макшанских и эрзянских и татарских писателей». Школаса и вузсо тонавтнихне конат содазь иськальснан, нявтезь кодамо мазысты и теберсты маштых художественной текстэнь ловома. Мон ученикане састь афынцек татарава, мокшава, но и армянкавке састь тернесь. Ну пек кильксы мокшень кель тоже. Вот сон иськельсынзе кармаязындымо. Анна Шевцова Евсевий Ванлемса филологической факультетэнь тонавтни. Иласа пяльксты аввасенцеда. Мумс произведение Ульсявстака. Кельгомо поэтанц Александр Араповань сидеста луванцы стак ащема пингста. Течи минек пек вадря конкурс, конась алтазь поэтатнень. И сон лемзи «Пою Мордовию мою». А мон анокстынь произведение Александра Васильевича Араповань «Как лифтить». Сек, что те поэты пек туи монь мелезэнь, те монь сехте вечкивикс поэтом. Тетям да вам модамарть таргить, монгак вакссост, мон вишкинян, тень код. Мон модамарть кочксян ды ванан кода, вельксканок апак капша карть ливтить. Ливтить ды рангить, седейс мик токи рангомост, ливтить апак эрязкале. Маряви мельга свинтни прянзо кализь, ды пельтне айгсть, бажить тенст максомс ки. Мезе лиссь мартост, ардынь тетянь ваксс, сынь истя морыть, мерсь тетям састо. Сынст лангс ванозь, сон лекстясь кувакасто ды путызе пильгензэ койменть лангс. Мекс эно морыть прок рангить? Мекс нусманясто сёлмост сынь аволить? Мон чарькодинь, арась виест каштмолемс, зярдо истерить таркатнень кадыть. Семен Тумайкин тявтызе пельксты иласа аввасенцеда. Лови сонсень сёрмадт стихотворениянз. Эсь произведениянзо сёрмады тядянь алянь эрзянь кельсэ. Тематне а ладсот. Кельгомась, шачома касома масторс, кельгома велесь. Иласа Семен лиссь тиринь масторсо стихотворениянз марто. Масторось покш, мон содаса, содан, моданок мазый. Ансяк мон велем а стувтса, мон тесэ чачинь, касынь. Пиже паксят, келей лугат, цецят эрьва кодат касыть. Те мазычинтень свал кецят, валдо арсемат вельтять сыть. Ансяк вана неть паксятне, зярдояк а стувтовить, пиже виртне, домка лейтне, свал седейсэм кадовить. Уцяскав эрямонть кисэ минь покштянок туртов. Сюкпря ёвтатано вейсэ. Пурнавтано кужов. Морасынек эрзянь моронть, мазый эрзянь келесь, прок гайгиця валске мартось тиринь веленть келес. Тиринь масторось покш, валдо, эрьва кудось, килеесь, вана велем кадса зярдо, кисэнзэ моли мелесь. Пою Мордовию мою пелькстамонть ютавтызь Евсевий Ваньлемс институт филологической факультетсэнзэ. Виде мелень ливтикс ульсть институтонь тонавтницятне и тонавтыцятне. Вузсо и школасо тонавтницятненень макссть питне башка кевкенезда. Те сембе лезды пелькстыцятненень цеберговтомс выразительной ловоманть, ладямс творческой маштомачинть и ловоманть кельгоманть. Тетянчи, Исес кушына малявеме, мяете, янымуназдан. Э, дружка, сто, сосе кармаявеме, Мазый вайгель, сырнень кедть. Дубёнкабуень Кенди велень эрицянтень Нина Мучкаеванень малав 80 иеть. Ансяк сонзэ докачись сявадсты сельме эрьва од ломаненть. Пешксе викшневстэ кудозо, преветькак чаракавтсынзе эсензэ мазычисэнзэ. Вишка порасто саезь течимень чис сон викшни пацят, нардамот ды сты оршамопельть. Минек семиянок покшоль. Мон шачинь вейксэсекс эйкакшокс авань. Арась шка ульнесь. А сельмесь сявады эрямоясь. Ага. Кода минек паця, пацят сестэ вадрят арасельть мазыйть. Уж а викшнеме, и мон викшнеме тонадынь четвертый классто паця викшнекшнэнь ды ков тестянь украинка викшнекшнэнь уж. Кода уж аволь вадря, но викшнекшнэнь. Артовкстнэнь авась сёрмады сонсь. Лиякс меремс, саи превстэ. Тесэ цецят, лопат, атякшкеть ды эрьва кодат лият тешкст. Кода теемс сынст, Нина Мучкаева невтизе моненьгак. Те петлиненть марто хроп, эвкстасак тозой сурбрят тосо кадык уче. Те сурень хроп тенянтень путыть. А, все, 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 чарькодинь. Давай. А сонзэ тело эряви, да, ветямс? Те карь, те рисовка. Пазаватнеяк Мучкаевтнень кудосо теезь Нинань ды Николай мирдензэ кедьсэ. Авась мазылгавты потмонть, мирдезэ лангонть. Пазаватне теезь икелень коряс. Конат венчеть пувадяли саси пазава теевтеть. А думан, монь кабы тень колитветэнь тееме маштан монь кабы те а тееви. Неть вана панксонь, аволь конёвонь, неть панксонь. Цветково мазы истя мазы панкст. Панксонь я теень цвет. И кода бить вана получился истя. Неть. Те лангсо ёрокчизэ аванть эзь прядово. Эрьва свадьбанть икеле чиить Нина патяст туртов умарина мельга. Цвет тейнян. Нет, не сак цветэн кодат. Специально истят кавто уськинеть. Уськинесэ тень теняса илязо кала цветэсь. Истят вана мейле те пиче тарад керян, неть вана кавто уськинень хроп кедензэ сайсынь. Те хроп тезэ поводсо. Те кавто уськинетнень тапасынь карчо карада. Налажу. Те, пожалуйста. Уже мон сайса, да мон умаринам, яблуням, мон умаринам, сад чувтом. Прясто правтан мон сиянь эрьге, росанзо ды коренстэ правтан мон раужо човаля моданзо. Нина Мучкаева весе эрямонзо перть важодсь ракшатнень марто. 46 иеть апак вано стакачитнень лангс. Юткошкастонзо киштсь ды морась. Морамо ды киштеме патянзо марто докат вишкапорасто саезь. Сюкпря тенень ёвтыть леляст туртов, конась велесэст ульнесь васень гармониясо седиця. Саимизь Дубинкав, Олимпиадав, школасо морынь. А мейле тянь мерить, а паряк киштятак. Мон киштеме цыганкань. Якстере шароварат пильгезэн вясик лангозон орчавсть, цыганкакс наряжимизь, мон ливтимизь сцена лангс киштеме цыганкань. А сестэ резинка арасель, шароварат якстереть, те сон галстуксо тянь сюлмизь. Мя четвертый класстан вишенькан истямо. Мон дропонь чавомсто карминь шароварам лиссь истя менсь. Монсь дроп чаван ланчан, а монсь истя кепедия. И кода бидик лиссь тевем. Тень кисэ те шкас Нина Мучкаева ледстни, макссь тензэ кемень тетрадть. Се шкастонть ульнесь те питней казнекс. Апак вано иензэ лангс, морамонзо киштеманзо авась те шкас эзизе кадт, яки морамо «Эрзянка» велень ансамблянть марто. Авкай молян, коримай молян, щеголевка аштеме. Авкай молян, коримай молян, мазылевка аштеме. Авкай штыридян, коримай штыридян, сисеме пулот, сисем састь. Авкай штыридян, коримай штыридян, сисеме пулот, сисем састь.